gente me roba, todo lo que veo en la calle me roba. Tocó un niño y me robó, me dijo que Messi me robó. Por la calle... Hijo de puta, ya soy yo. Prepárate para la cyberfollada. Te voy a meter mi... Los hijos de perro, ahora sí voy a...